Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Phon-phon that, mari keuh saban saré lé geutanyoe tapuja Po teu Allah. Allah nyang ka lheueh neubri keu geutanyoe meuribée-ribée nikmat, di antara jih nikmat iman ngon nikmat Islam. Allah lom ka lheueh neubri keu geutanyoe nikmat mata. Andai kata lé Allah hana geubri keu geutanyoe nikmat mata, sunggoh lé geutanyoe hana takalon ubena asoe bumoe nyoe. Dikeue nibak nyan lom, seulaweuet meuiréng ngon saleuem keupada junjungan geutanyoe, na kheueh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka lheueh geumé umat manusia dari alam jahiliyah keu alam Islamiyah, dari alam nyang seubat-seubat keu alam nyang trang lagée nyoe rupa. Saleuem seujahteura lom keupada al dan sahabat beliau nyang ka lheueh neutegakkan sigra dan Islam deungon peunoh tumpah darah ngon peujuangan. Hana tuwoe cit keupada além ulama mutakaddimin dan além ulama mutaakhirin nyang mantong na sidroe saban teuh di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Saleuem peunghormatan ulôn tuan keupada Al-Mukarram Al-Fadhil Abuya di Lampôh Pala, Walid serta Abon di Cot Bada. Allahummaghfir lahum. Saleuem peunghormatan ulôn tuan lom keupada gurée-gurée nyang ka lheueh geupeurunoe lôn dari auzubillah sampoe sadaqallah. Saleuem peunghormatan ulôn tuan lom keupada juri-juri nyang akan geunilai kamoe deungon seadé-adé mungken. Saleuem peunghormatan ulôn tuan lom keupada santriwan ngon santriwati nyang ka hadir bak malam nyang mulia nyoe. Hana lôn peupanyang lé mukadimah, langsong lôn tamong syarahan singkat ulôn tuan nyang tema jih na kheueh: Tapeusiab droe teuh tatkala tahadapi sakratul maut. Hadirin wal hadirat, lé geutanyoe udeb lam donya nyoe cuma siat sagai. Lagée ibarat ureuëng jak meurantau, watée saboh saát ureuëng nyan pasti akan geuwoe u gampông halaman geuh. Meunan cit lé geutanyoe, treb pat treb, pasti cit akan tawoe u gampông halaman geuh, na kheueh nanggroe akhirat. Hadirin, donya keulah gampông halaman teuh, teutapi donya nyoe saban teumpat meurantau, seudangkan gampông halaman teuh nyang kekal, nyang abadan abadi, na kheueh nanggroe akhirat. Padum na treb tanyoe udeb lam donya nyoe, hanya Allah nyang teupeue. Oleh kareuna nyan, lé geutanyoe hana tatujan pajan tahadapi sakratul maut. Maka lé geutanyoe nyang mantong udeb lam donya nyoe, mari kheueh tapeusiab droe teuh, beutapeuleueh amalan-amalan nyang saleh, beutaat ngon taibadah untuk tawoe keudeh u nanggroe akhirat. Watée geutanyoe tapeugét saboh peurbandengan antara keuhidupan geutanyoe di donya dan keuhidupan geutanyoe sideh di akhirat, peurbandengan jih na siribée bandeng sa. Meuseu udeb geutanyoe 1000 thon lam donya nyoe, nyan barô siuroe tanyoe di akhirat. Santriwan nyang meutuwah, santriwati nyang mubahgia. Neuci cuba bayangkan siat, meunyoe umu manusia nyoe sama deungon umu Baginda Rasulullah, na kheueh 63 thon. Nyan bak kira-kira padum detik sagai tanyoe udeb lam donya nyang fana nyoe. gob pun meunan. Udeb lam donya nyoe that meuseuntai. Peu kheueh geutanyoe akan jeuet keu salah sidroe phon syeuruga Allah, atawa geutanyoe jeuet keu salah sidroe phon nuraka? Naudzubillah, summa naudzubillah. Wahé rakan lôn nyang meutuwah beumubahgia, untuk lé geutanyoe tawoe u keuhidupan akhirat, maka lé geutanyoe alangkah leubeh gét jih tapeubuet nyang sisuai kaedah-kaedah Islam, tapeujiôh mantong sipeue jih tanyoe dari nilai Islam. Di sampéng nibak nyan lom, lé geutanyoe keudua tameulakée doá bak Allah, tameulakée watée taseumayang beuna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, neubri keu kamoe keuseulamatan udeb di donya nyoe, ya Allah. Neubri keu kamoe keuseulamatan udeb di akhirat, ya Allah. Dan beuneupeujiôh kamoe dari apui neuraka, ya Allah. Nyan kheueh meunan mimi ngon teungku meutuwah. Bék sagai-sagai lé geutanyoe dua tameulakée doá Allah mangat kehidupan geutanyoe di dunia bahagia, inoe dari syarahan ulôn tuan, jeuet tacok keusimpulan, nyang keusimpulan nyan na kheueh, tanyoe udeb lam donya nyoe na kheueh cuma siat-siat. Lagi. Jadi, seulama mantong na keuseumpatan, beutapergunakan seugagat mungken untuk taibadat Allah Subhanahu wa Taala. Tatkala nyoe ka teupisah ngon jasad, watée saboh saát nyan, watée saboh saát nyan kheueh tanyoe barô tarasa sakét, nyang brat that sakét, nyang hana tarasakan yoh masa lam donya. Lôn rasa, inoe mantong nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Lôn umu mantong ubit, mantong dalam meununtut. Meunyoe na haba lôn nyang meufaedah, neucok bacut saboh. Meunyoe na haba lôn nyang hana meufaedah, neukeubah bék neupuwoe.